Votre enfant dort, mais son corps panique. Le grincement de dents, le pipi au lit après 5 ans, ce sont des signes d'un trouble du sommeil. Ronflement et pause respiratoire, ça peut être l'apnée du sommeil. Regardez le lit, est-ce qu'il est agité? Fait-il du somnambulisme? Et le matin, s'il a du mal à se réveiller et que ses notes baissent, c'est le signal. Si vous cochez plusieurs cases, il faut agir. Un mauvais sommeil a des conséquences directes sur la croissance et l'humeur. Il est temps de parler à votre pédiatre. Dans le prochain short, je vous donne les 10 règles d'or concrètes pour améliorer le sommeil dès ce soir. Abonnez-vous.